Gliwice. Opuszczona dyskoteka, czyli dawny zameczek leśny. W latach 90. XX wieku w wydzierżawionym zameczku powstał legalny klub Disco Bravo, cieszący się sławą na całym Śląsku. Budynek powrócił do świetności. Odbywało się w nim wiele dyskotek, pokazów i koncertów światowej sławy DJ-ów. Dobre czasy nie trwały jednak długo. W grudniu 2006 roku dyskoteka Bravo zakończyła swoją działalność, gdy podczas kontroli wyszło na jaw, że dach budynku znajduje się w fatalnym stanie i mógłby grozić zawaleniu. Obecnie zameczek leśny jest własnością miasta i stopniowo popada w coraz większą ruinę. Zresztą zobaczcie sami. Tak wygląda aktualnie dyskoteka Bravo. Tutaj mamy najbardziej uczęszczaną, czyli dużą salę. A teraz zapraszam Was na spacer. We'll be right back.
oprócz pięknych wspomnień, które mam z tej imprezy, zostanie jeszcze filmik, który będzie przypominał o mile spędzonych chwilach tutaj. Zapraszam na moje kolejne filmiki.